Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы аихшьаалақәа ҟаиҵеит. Аԥсны Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатс далхуп Леонид Лакербаиа. Еиуеиԥшым атауарқәеи афатәқәеи рыхәқәа реиԥшымзаара зыхҟьо, урҭ ииашан рышьақәыргыларазы иҟаҵатәу аексперт ихҳәааҿы. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахыҵра аан ауадаҩрақәа ҟамларц азы ҳтәыла анапхгара иҟарҵо ажәалагалақәа ртәы ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Аҭоурыхтә рыцхәқәеи амчыбжь ажәабжьқәа рыхҳәааи. Даҽаџьара ииашәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Лаҵарамза 14 рзы Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа. Ари аҭыԥ аҿы иқәгылан Леонид Лакербаиеи Беслан Ҭаркьыли. Алхратә комиссиа хада иҟанаҵаз алҵшәақәа рыла Аԥсны Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатс далхуп Леонид Лакербаиа. 18-тәи алхратә ҭыԥ хада Гәдоуҭа ақалақь иахьаҵанакуа рхы аладырхәит 65% алхыҩцәа. 55% рыбжьы рырҭеит Лакербаиа Леонид Иван-иԥа изы. 45% игеит Ҭаркьыл Беслан Иван-иԥа. Ҭеллагьы идиныҳәалеит, иара ақәҿиарақәа идиныҳәалеит, нас ҳара ҳганахьалагьы ахылаԥшра раҳҭон, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп алхыҩцәа, зхы алазырхәуаз, акомиссиа алахәылацәа зегьы, избанзар еиҿкааны, ԥырхага ҟамҵакәа, абас аҭагылазаашьа алхыҩцәа ирыҭаны имҩаԥыргеит абри апроцесс зегьы. Ҳара ҭелла ҳаҽимаҳдеит Аԥсны Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатс иалху Леонид Лакербаиа. Леонид Иванович, здравствуйте, поздравляем вас с победой на выборах. Как всё прошло? Вчера состоялись повторные выборы. Должен сказать, что явка значительно превысила ту явку, которая была на выборах 12 марта. Тогда чуть меньше половины пришло избирателей, сейчас более 62%. Должен сказать, что выборы проходили в нормальной обстановке. И должен отметить, что мой оппонент поздравил меня с победой, позвонив по телефону. Говорить о какой-либо аналогии с выборами предыдущего моего участия, первого в выборах в 91-м году, не приходится. Была совершенно другая обстановка, были совершенно другие условия. Но я, тем не менее, рад, что борьба была, в принципе, честной. И не было никаких эксцессов, которые бы омрачили ту обстановку. Я хочу поблагодарить всех избирателей, которые пришли голосовать, и тех, которые проголосовали за него, и те, которые проголосовали за меня. Я ещё раз хочу напомнить всем им, что у меня будет организована здесь, в Гудаутах, общественная приёмная, где в определённое время я буду принимать всех граждан. Вы были в первом созыве. С тех пор прошло около 30 лет. Какие задачи стояли перед парламентом первого созыва и сейчас перед нынешним? Что поменялось в работе законотворчества за этот период? Получается, что я избираюсь депутатом уже в третий раз. Задачи были всегда совершенно разные. В 1991 году мы стояли на пороге фактически противостояния с Грузией, которое вылилось в войну, в конечном итоге начатую 14 августа 92-го года. Тогда было единство народа, тогда избирались самые что ни на есть достойные в парламент. И я счастлив, что был в парламенте, в котором были такие личности, как Владислав Ардзинба, Зураб Ачба, Юрий Воронов, Сергей Багапш. И задача была мобилизация населения, фактически. Главная задача. И парламент, я считаю, тот первый парламент абхазский сыграл свою роль. Ситуация была совершенно другой. Сейчас, если говорить применительно к нынешним выборам, я вижу задачу в реформировании, конечно, системы власти в Абхазии, в тех изменениях, которые необходимо внести в Конституцию. Как вы оцениваете взаимодействие между ветвями власти, законодательной, исполнительной и судебной, за последние годы? И как вы видите развитие этих отношений впредь? Только путём изменения положений в Конституции, которое, на мой взгляд, должны установить более прочный баланс интересов, баланс между исполнительной, законодательной и судебной властями. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәеи иалкаахаз арыцхәқәеи. Ишәыдаагалоит амчыбжь ахҳәаа. Ари амчыбжь азы маи 10 Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира амш ныҳәа азгәарҭеит ҳтәылаҿы. Идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, ауаажәларра. Имҩаԥган арратә парад, анаҩс ҳтәыла ауааԥсыра акциа «Ԥсра зқәым аполк» иалахәын. Лаҵарамза 11 рзы акурорттә сезон аамҭазы Аԥсны Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаахысра армариара иазкыз азҵаатәқәа ирзааҭгылан аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Иара убри аҽны Аԥсны аҳәынҭқарра ахада инапынҵала аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит Тҟәарчал араион ахадеи араионтә прокуратуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рҟәшеи афымцеимадареи, иара убас Амшын Еиқәа афымцамч анапхгареи алархәны. Аилацәажәара азкын араион ауааԥсыреи иара убас анаплакқәеи рхы иадырхәо афымцамч ахәԥса аизкра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб излазгәеиҭаз ала, араион аҿы иеизку афымцамч ахәԥса даара имаҷуп. Аҭагылазаашьа ариашара алзыршо аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылароуп, ауал зқәу аус рыдулатәуп. Ари амчыбжь азы ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны ихыркәшан акриогентә газификатор ашьақәыргылара. Шьҭарнахыс ареспубликатә хәышәтәырҭа еихшара аиурҭа икислородла еиқәыршәоуп. Акислород ааргалоит Урыстәылантә. Лаҵарамза 12 рзы 105 шықәса ҵит Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариа адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса аҵра инамаданы Аҟәатәи ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны анапхгара, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Анаҩс Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥган Баграт Шьынқәба изку актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа. Лаҵарамза 14 Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иира мшуп. Уи иаҳаҭыр азы Владислав Григори-иԥа анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, апарламент адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа адунеи авалиутатә џьармыкьа ианымԥшыр залымшеит. Уи инамаданы ирыцлеит атауарқәеи афатәқәеи рыхәқәа. Ишԥаныԥшуеи уи ҳара ҳекономика? Хымԥада, ара иаҳбоит ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны ахәқәа рыҳаракра, насгьы реиԥшымзаара. Иҟаҵатәузеи уи азы? Мшаԥымза 7 рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы ҵаҵӷәыда ахәқәа рацҵара алмыршаразы ирыдыркылеит ақәҵара. Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит аекономикеи азини ринститут адиректор Заур Шьалашьаа. Аԥсны аекономика уи ианымԥшыр ауӡом, избанда, ҩынтә-хынтә ҳалацәажәахьеит, ҳара Аԥсны ҳаекономика абас еидкыланы уахәаԥшуазар, ари даараӡа иахьыԥшуп Урыстәыла имҩаԥысуа абарҭ еиуеиԥшым ахҭысқәа. Уантәи насгьы аҳәынҭқарра нырцәтәқәа егьырҭ рахь ҳҳәаргьы, убрахьгьы уи Урыстәыла ианыԥшуеит, ҳара убарҭ рҟынтәи ҳа ҳахьгьы иаҳныԥшуеит, иумҳәар ауӡом уи. Аха иаҳа уажәы уалацәажәозар, абри Урыстәыла иаадрыхуа, насгьы убра иҭрыжьуа иалагақәаз атауарқәа маҷымкәа иҟоуп, уи ара Аԥсныҟа иаанаго аҟны убырҭ егьырҭ аҳәынҭқаррақәа иаҳа ииашамкәа ирызнеиуа, ирԥынҟәалақәо, ирҿагылақәо, ус иҟами урҭ рзын ахә аахәҭраҟны ахәқәа ҽакуп. Ҳара ҳахь иаанаго, иҭанагало Аԥсныҟа, мамзаргьы арахьынтәи иааго иаҳа иаартны иҟоуп. Уи азыҳәан убри иалацәажәахьеит сҩызцәа имаҷымкәа аҵарауаагьы, саргьы исҳәар сҭахуп, уи иаҳа иманшәалан иҟоуп. Аха убыс еиԥш абра Аԥсны аҩныҵҟатәи ахәқәа ҳәа арахь ҳаниасуа, убрагьы ишатәуп ҩыџьараны ахәқәа аҩныҵҟа. Избанда, абра Аԥсны иааҳрыхуа уҭраҭыхома, егьи акәацома, ашәома, ахшылҵ рымҳәо, абарҭқәа, егьырҭ абрагьы Аԥсны аҩныҵҟа иааҳрыхуа, иҭҳажьуа ҳәа убыс уҳәар ауеит, ақыҭақәа рҟынтә иалҵуа. Абарҭ абрахь аџьармыкьахь ианааргалак, абра ирԥыланы, еидкыланы иргоит, уи изҭиуа изын иманшәалоуп. Аха убри аныргалак ашьҭахь, убри зҭиуа еидкылан иаазхәо роуп иззысҳәо уажәы, убырҭ иацырҵоит имаҷымкәа ахә. Избанда, аҳәынҭқарра ииашаны иҭрыжьит абыржәы аакьыскьа аминистрцәа реилазаара, абри ахәқәа абас еидкылан ианаухо, убри аиҳа иацуҵар ҟалоит, 10 процентк. Убрантә иакәымкәа, егьырҭ акиосқәа имаҷқәа аҭыԥқәа рҟны иуҭиуа уаналагалак, уа 20 процентк иҵегь иацуҵар ҟалоит ҳәа. Убри избанда дара убыс еидкыланы изҭиуа, иаазхәаз, нас егьи хаз-хазы, цыра-цырала изҭиуа рымҳәо, убырҭгьы ахашәала рызынхарц азыҳәан. Убри иахәаԥшноуп аминистрцәа реилазаара изрыдыркылаз. Аха уажә ишаабо ала, аҳаракгьы афатәқәа ахьырҭиуа, уи аҩныҵҟатәи ауп сызлацәажәо макьана, егьырҭқәа уи анагӡара изҭиуа рганахьала иҟаӡам. Аҩбатәи ахәҭа ҳәа изгәоуҭарц ауеит, наҟынтәи, Урыстәылантәи иоума, Ҭырқәтәылантәи иоума иҳаланагало, убригьы еидкыланы ианаарго, ахә заҟа итәоу аҳәаа аҟны ианааилак, убраҵәҟьа аҳазылхратә комитет ҳамоуп ҳара, аҭыԥқәа игәарҭоит, убри ианырҵоит адекларациаҿы, шаҟа артәаз абри ахә иамоу, ахә зыԥсоу ҳәа. Убри иацуҵар ҟалоит 10 процентк, ма 20 процентк егьи ахатәы иахьӡым, имаҷу аҭыԥқәа рҟны аҭиақәа рахь инеиуа. Убригьы анагӡара ҟаҵаӡам. Избан ҳәа уҳәозар, аҩбагьы, убырҭгьы ахылаԥшра, уажәы аҩбатәи азҵаара убри цәырымҵыр ауӡом, аҳәынҭқарра ирыдыркылеит ақәҵара иашан ҳәа сҳәоит, уи насгьы уаанӡа уи зхылҿиааз азакәан шьаҭамоуп, 2011 рзыҳәан ирыдыркылеит абри аҳәынҭқарра ахәқәа рхылаԥшра ҳәа иазкны. Убра иануп абри ахылаԥшра азҭо ҳәа, абри ахәқәа рышьақәыргылара акәымкәа, ишырҭиуа ахә ҳәа, ишырҭиуа. Уи аганахь ирыдҵоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Убра ахылаԥшра ишызбо ала иагханы иҟоуп. Убриоуп иахьа уаннеилак абарҭ идуқәа рымҳәо, адәқьанқәа иахьырҭиқәа, афатә ахьырҭиуама, амаҭәақәа ахьырҭиуама, рыхәқәа еиҟараӡам, еиԥшӡам. Абри уажә, уахьа иумбо, абарҭ еиуеиԥшым аинтернет рҳәоит, убра ианырҵоит, уажә ажәлар ргәы нханы, абри ахылаԥшра аҳәынҭқарра аганахьала ирыдыркылеит ақәҵара, аха ахылаԥшра зыҟамлеи ҳәа. Уажәы мызкы, ҩымз ҳарҭоуп убри идыркылеижьҭеи. Убри аганахьала аус рыӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара аҳәынҭқарра ареспубликатәи аминистрцәа рҟынтәигьы, аҩныҵҟатәи аусқәа рҟынтәигьы, насгьы убра иалархәтәуп ҳәа сгәы иаанагоит абри, хымԥада иаҭахуп ҳәа ашәахтәқәа аминистрра ҳамами, убырҭ азин рымоуп, абри иааргаз, заҟа иартәаз, шаҟа харџь ақәырҵаз, иршәақәаз зегьы-зегьы еицҵаны ахә шаҟа ацырҵаз, ашьақәыргылара. Убри шьақәумыргылакәа, убырҭ шаҟа нырхыз, ма шаҟа феида роуз, убырҭ зегьы шьақәумыргылакәа, абри аҭак ҳзыҟаҵаӡом. Избанда, убри шьақәургыларц дара игәарҭалароуп инеины иахьырҭиуа аҭыԥ аҟны. Насгьы уи ианырҭиуа, жәбома, иаҳҳәеит, ишаны аџьармыкьақәа аҟны ирырҭоит, абас, абас, хаз-хазы ҳәа. Аха убри аҳәынҭқарра ианаланагало, еидкылан иаазго, Россиа рымоуп ашәахтәқәа алгара аҟны аус зуа, аҭыԥантәи еиҳаракгьы аинспекциақәа рҟны аус ахьыруа, урҭ шаны иадуп. Абарҭ адәқьанқәа раион-раионла ишаны, ақалақь аҟны уҳәозар, егьи раион цыԥхьаӡагьы ыҟоуп рхаҭарнакцәа, имаҷымкәа аус руеит уи аганахьала. Абарҭ ахылаԥшра идырӷәӷәароуп. Избанда, убырҭ ашәахтәқәа аҟны аус зуа инеины ишьақәнмыргылакәа, абарҭ шаҟа нырхуа, аҩныҵҟатәи аусқәа амилициа ааҳәоит, уа инеины иахәаԥшит ҳәа, ас ашьақәыргылара цәгьоуп. Избанда, урҭ ахәаԥшра акәӡам азин ирыҭоит ани ақәҵара аҟны иҟоу, ахылаԥшра, ишырҭиуа ахә иануи, убри ауп игәарҭо. Шаҟа процент ацырҵаз, иагдырхаз ҳәа уигьы жәбома, убригьы ииашаны ишьақәдыргыларц азыҳәан аԥхьан исҳәаз ашәахтәқәа рганахьала, аминистрра иаҵанакуа рганахьала ирырҭароуп аинформациа. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳара иаҳзынкылом. Дасу ишиҭаху иҭиуа иҟамларц азы ишьақәыргылоу ахәқәа хылаԥшра азҭо азакәан инақәыршәаны изыхәҭоу аструктурақәа аус руроуп. Усҟан хымԥада иҟалоит алҵшәа. Абри абыржәы аҳәынҭқарра аԥхьа иргыланы ахада инаҩкны, аминистрцәа реилазаара знапы иануҵаша зегь ара иануп, иназыгӡаша ҳәа. Анагӡаратә мчқәа роуп ари зду. Аха абри анагӡаратә мчы анаҳҳәо, есымша иалаҳкаауа ҳалагеит ареспубликатә министрцәа иаҵанакуа, аекономика иазку роума, афинанс иазку роума, егьырҭ еиуеиԥшым ахылаԥшра зузуа, ашәахтәқәа ирызку роума, аҳаз ирызку роума, аха егьырҭ урҭ аҳазақәа ҳарҟәаҵып, уи ианаланагало ауп, аха егьырҭ зегьы-зегьы аҭыԥқәа рҟны ирымоуп. Дара рыцхырааҩцәа уҳәар ауеит, рыструктурақәа ирыҵанакуа, дара аиҳабырахь иарҭо, ма аҭыԥантәи ишьақәдырӷәӷәо, абарҭгьы ибзианы рхы иадырхәаӡом, ишызбо ала, ақыҭақәа рҟны инадыркны, араионқәа иадыркны, администрациақәа роуп сызҿу, убырҭ рыхәҭақәа ирымақәо иҵегьы адҵақәа рырҭалароуп, есымчыбжьа. Абахь имҩаԥыргон, абас сахәаԥшны избалон, убра аус зуа, абрахь аҳәынҭқарра хада иганахь, уи аиҳабацәа ааргоит, уи шамахамзар иумбар ауӡом. Аха егьырҭ аус зуа абри абжьаратәла аҟынтә иҟоу аспециалистцәа роуп иаҳа изысҳәо абыржәгьы. Убырҭ роуп абри зегьы ахылаԥшыша ақалақьқәа, араионқәа рҟны, ақыҭақәа рҟны, апосиолокқәа иҳамақәа зегьы рҟны, аҭыԥ рҟны. Убырҭ рус имаҷын инарыгӡоит. Аха убрагьы иацҵоит, еиҭа исҳәахьан, анкьагьы зны исҳәахьан, аҭыԥантәи адепутатцәа иалаҳхуа иҵегьы рус ирӷәӷәатәуп, убри ахылаԥшра аҭара азыҳәан, абарҭ ахәқәа рганахьалагьы, амҩаныҟәара рганахьалагьы, егьырҭ еиуеиԥшым арҭ иаҳҳәақәаз мацара ракәӡам иӡбо, азакәан иҳамоу, аҭыԥантәи ахылаԥшра азакәан ҳамоуп, убраҵәҟьа анапхгара шыҟарҵаша, адепутатцәа аҭыԥантәи имҩаԥыргаша, аҭыԥантәи анагӡаратә мчы иаҵанакуа администрациацәа аҟны аус зуа имҩаԥыргаша, убырҭ зегьы рықәныҟәалар, русқәа убри ишахәҭоу инарыгӡалар, аҳәынҭқарра ахада есымша ирыдиҵоит, иаҳбоит, реиҳабацәа изигоит, ирыдиҵоит, аҭакԥхықәра нагӡара изынамыгӡаз абыржәы аҵыхәтәантәи реилатәара аҟынгьы ирҳәоз убриоуп, асиа ҳашәҭ, ма шәара, аминистрцәа реилазаара ирыдиҵеит, шәара шәымчала авба рышәҭ ҳәа. Авба анруҭо, уи иаанагаӡом иамхын, мамзаргьы ишахәҭам, азакәан ишахәҭам шәрызныҟәо ҳәа, аха азакәан зегьы ануп, убри анагӡароуп иаҳаракгьы иаҭаху, убри азыҳәан абри аиҿкаара усоуп, иаҳаракгьы еиҵазырхо азакәанқәа рызегьы-зегь рынагӡараҿы, убри ари азакәан мацара акәымкәа, егьырҭгьы еиуеиԥшымкәа. Убраҵәҟьа рымчқәа хәыҷык акәым, ибзиаӡаны, ишахәҭоу инарыгӡо ианалагалак, абри ҳгәы нзырхо инагӡам аусқәа, убырҭ иаҳа-иаҳа имаҷхо иалагоит. Ҳтәыла аекономика ашьҭыхра иахәҭакуп акурорттә сезон. Атуристцәа арахь радыԥхьаларазы иахәҭоуп аҭыԥантәи аалыҵқәа рыдгалара, урҭ рыхәқәа ииашан рышьақәыргылара. Аекспертцәа иҟарҵо азгәаҭарақәа рыла, сынтәа акурорттә сезон даара иманшәалахоит. Уи иаанагоит ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахоит ҳәа. Убри аан Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысраҿы ауадаҩрақәа ҟамларц азы ҳтәыла анапхгара ажәалагалақәа рымоуп ҳаиҩызаратә ҳәынҭқарра ашҟа уи аусхк аҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Ҳкорреспондентцәа иҭырҵаауан уи ҳаекономиказы лҵшәақәас иаанаго. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Ҳтәыла иаҭаауа асасцәа аҳәаа ахысра аамҭа маҷымкәа иақәдырӡыроуп. Аԥхынтәи асезон аламҭалазы аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Амашьынала иахысуа ракәзар, сааҭла иангылогьы ыҟоуп. Ус иҟалоит есышықәса ари аамҭазы. Аха аекспертцәа разгәаҭақәа рыла, сынтәа Аԥсны ԥсшьарҭа ҭыԥны иалызхыз рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахоит егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Ус анакәха, аҭагылазаашьа иҵегь иуадаҩхар алшоит. Ҳтәыла аҳәаақәа ҳрыхәаԥшуазар, хыхәҭакны иушар алшоит. Аӡиас Ԥсоу еиҩнашоит аурыс-аԥсуа ҳәаа, аԥсуа-қырҭуатә аӡиас Егры, иара убас амшынтә ҳәаа. Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵареи арра аполитикатә усеицуразы еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа анапрыҵаҩреи иаԥнаҵеит аҭагылазаашьа ҿыцқәа 2008 шықәса раԥхьа иҟаз иаҽҳарԥшуазар. Зегьы ибзианы иаҳгәалашәоит агәаранқәа иҟаз. Уи ашьҭахь аҩгангьы рҽазыршәо иалагеит агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу ахысра еиҳа армариара. Аха макьанагьы уи иадҳәало иӡбамкәа иҟоу азҵаарақәа маҷым. Аԥсуа-аурыс ҳәаа ирмариан ахысра иахьазы актуалра амоуп даҽа аамҭанык еиԥшымкәа адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа азгәаҭаны. Урыстәыла атәылауаа аҳәынҭқарратә ҳәаа ианахысуа ауадаҩрақәа рызцәырымҵуазароуп ҳәа агәаанагара имоуп атәыла ахада. Ари амчыбжь азы Аслан Бжьаниа аилатәара мҩаԥигеит акурорттә аамҭазы Аԥсны Урыстәылатәи аҳәаа ахысра армариара иазку азҵаарақәа ирызкны. Аиԥылара иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ашәарҭадаратә маҵзура, аҳазалхратә еилакеи аиустициеи, адәныҟатәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рхадацәа. Аҳәынҭқарра ахада ахшыҩзышьҭра аиҭеит сынтәатәи ашықәсазы аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара шырацәахо, убри инамаданы аусутә гәыԥ аԥҵан, уи инапхгара азиуеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иахьа Аԥсны анҭыҵ аҭагылазаашьа иҟоу ҳарҭгьы иаҳнумбалар залшом, избан акәзар, еилкаауп, Урыстәыла иқәынхо ауаажәлар алшара рыман уаанӡа аҳәынҭқарра анҭыҵ еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы арҭаара сынтәа даара иуадаҩхоит. Убри инамаданы убас еиԥш агәаанагара ҳамоуп Аԥсныҟа иаҳа ахырхарҭа азгәаҭаны асасцәа аҭаап ҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра аҳәааҿы есқьынагьы иҟан еиуеиԥшым агәмаҵамақәа, ауадаҩра зцу аиасра, Аԥсны аганахь аума, Урыстәыла аганахь аума, ҳарҭ иазаҳӡбеит убас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгап ҳәа, еиуеиԥшым ажәалагалақәа ҟаҳҵап ҳәа, иара абри ажәалагалақәа аусура иахәап ҳәа ҳгәы иаанаго, Урыстәылатәи ҳколлегацәа рызнагара, алацәажәара, еиуеиԥшым ашьаҿақәа азыԥшаара, ас еиԥш иҟоу аусқәа аӡбараҿы. Хылаԥшрада иааныжьзар, ҳгәы иаанагоит, аҳәаа, Урыстәылеи Аԥсни аҳәаа рыбжьара еиуеиԥшым ауадаҩрақәа азцәырҵып аԥхынра. Убри аганахьала адҵа ҳамоуп, ҳарҭ ҳгәаанагарақәа иааизакны, еиуеиԥшым аусбарҭақәа, иара аҳәааҿы аус зуа атаможниа аганахьалоума, апограничникцәа рганахьала, ргәаанагарақәа аизгара, нас уи азҵаарақәа алацәажәара. Ҳтәылахь иаауа атуристцәа Аԥсны азы ргәаанагара шьақәгылоит аҳәаа аҟынтәи, уаантәи иалагоит атәыла аимиџь. Уи иахьыԥшхоит рыԥсшьара анырхырго, ргәалаҟара зеиԥшрахо, даҽазныкгьы ҳтәыла аҭааразы агәаԥхара роуа. 40 градус ашоура ыҟан, ауаа 7, 8, 12 сааҭ аграницаҿ игыланы, уи арахь аарагьы зҭаххо маҷхоит, ахәыҷқәа змоу ыҟоуп, излымшо ыҟоуп. Уи аимиџь аганахьала ишышәҳәара, ишызгәашәҭаз еиԥш иуҳәозар. Аха сара сгәы иаанагоит, иахьа иаԥҵоу аимабзиара аусқәа Урыстәылеи Аԥсни, ас еиԥш иҟоу аусеицура аҳәааҿы иазиашам, ииашаӡам ҳәа, избан акәзар, ҳауаажәлар наҟ-ааҟ иҟоу, ус еиԥш иҟоу аԥынгыла раҳҭар иашаӡам. Ҳара иҳалшо ари аус аҟны, Урыстәыла аҳәаақәа даара ирацәоуп, ишыжәдыруа еиԥш, уи зқьыла километр амоуп, еиуеиԥшым алшарақәа рымоуп аиҭанеиааираз, ҳара иҳамоу, урысшәала иҳәозар, пункт заҵәык ауп. Ҭыԥк ауп ихахысу. Убри аҭыԥ, хымԥада, даара иуадаҩу, иаруадаҩуеит. Рызегьы еиҿакны, нас, уахь ауп ахырхарҭас иамоу. Ҳколлегацәа ирызгәамҭаргьы ауеит. Ҳара иаҳбо ауадаҩрақәа ҳколлегацәа Урыстәылатәи ирызгәамҭар ауеит. Убри азыҳәан ауп ҳарҭ абарҭ алкаақәа ҟаҵаны, агхақәа ҳамоу, ус рганахьалоума, ҳганахьалоума, абарҭ агхақәа еилкааны, иаҳа ауаажәлар рҭагылазаашьа аҳәаа инахыҵуа аиӷьтәроуп. Џьоукы-џьоукы ус иазгәарҭоит, абри еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, абыржә иаҳҳәап, уа 10 пункт ыҟазар ихгәарҭо, атәыла шәҟәы, апаспорт ҳәа изаҳҳәо ахгәарҭо, убарҭ ацҵазар апроблема ӡбахоит ҳәа. Ҳарҭ ус ҳгәы иаанагаӡом, уи апроблема азыӡбаӡом. Ҳарҭ хырхарҭас иҳамоу, иааҭкааны иуҳәозар, абри Урыстәылеи Аԥсни аҳәаа уанахысуа, рызегьы хаҭа-хаҭала доусы итәылоу ишәҟәы имхны агәаҭара аамҭа амгаразы, ҳгәы иҭоу абри Урыстәылеи Белоруссиеи ирыбжьоу алшарақәа, наҟ-ааҟ аиҭанеиааирақәа, ус џьара лкаак ҟаҵаны хаҭала аӡәы дгәаумҭозар, егьыс алшара роурыз ауаажәлар наҟ-ааҟ аиҭанеиааира ԥынгылада. Убри аганахьала ажәалагалақәа азыҟаҳҵоит. Иаҳарак убри азҵаароуп убыржәы ҳара ҳзы ихаҭаны шьаҭангылас иҟоу. Иҟоу арбагақәа рыла ҽнакала аурыс-аԥсуа ҳәаа наҟ-ааҟ иахысуеит 30-40 нызқьҩык рҿынӡа ауааԥсыра. Уажәтәи аамҭазы ҳтәыла анапхгара иҟарҵаз ажәалагала инамаданы, маҷк акәзаргьы аекскурсиатә автобусқәа аҳәаа рахысра аамҭа дыркьаҿит. Уажәы ааигәа, нас, иҟаз аилацәажәара иабзоураны, хазы абри ҽнактәи иҭало екскурсиақәа рганахьала, урҭгьы хазы абри урысшәала иуҳәозар, иазылхоуп амҩа, хаҭалатәи полоса, убарҭ автобусқәа злаҭало. Уигьы иаҳа иармариоит абарҭ аԥсшьара иаҳзаауа ауаажәлар, избан акәзар, ҽнакала Аԥсны ахы-аҵыхәа иахәаԥшны инҭагьежьны ихынҳәыроуп. 7-8 сааҭ аҳәааҿы иргыланы уи излымшаз усуп. Убри азыҳәан аиқәшаҳаҭра нагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҿцәажәара имҩаԥысыз алҵшәа амоуп. Ус хаҭала убри аганахьала аусгьы мҩаԥысуеит. Уигьы аекономика анаҳҳәо, уигьы аекономика иамыхәои? Абас еиԥш азҵаарақәа хаҭа-хаҭала ицәырҵуа ҳазнеиуеит, ҳазааҭгылоит, избан акәзар, кыр зҵазкуа хырхарҭоуп. Уи азҵаарақәа, ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа аҭыԥ инаҳзықәымҵа, иаҳмырманшәалар, хымԥада алҵшәагьы уадаҩхоит. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, агәаҭара аушьҭратә пунктқәа рацҵара мацара аҭагылазаашьа аиӷьтәра алдыршом. 2014 шықәса рзы Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара напызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра апункт хадақәа ируакуп ҳҳәынҭқаррақәа рҳәаа ахысра армариара, Урыстәылеи Белоруссиеи рыбжьара ишыҟоу еиԥш, уи шьаҭанкыла аҭагылазаашьа шаԥсахуаз агәра ганы дыҟоуп Бадра Гәынба. Ҳара ҳусура абыржә иахьеимҩаԥааго шьаҭанкылас иамоу 2014 шықәсазы знапы зҵаҳаҩыз, Аԥсни Урыстәылеи знапы зҵаҳаҩыз аиқәшаҳаҭра. Уа иарбоуп иаҳа ирманшәаланы, ԥынкылада Урыстәылеи Аԥсни руаажәлар аиҭанеиааира алшара заԥаҳҵо. Уа иуҳәар ҟалоит, иазгәаҭан Қырҭтәылеи Аԥсни рҳәаа ахьчара иаҳа алҵшәа анеиӷьхалакгьы, Ԥсоу иҟоу Урыстәылеи Аԥсни ҳҳәаа иаҳа рԥсыҽра аус адулара. Сгәы иаанагоит, ари аганахьала аҳәаа рыӷәӷәара, Қырҭтәылеи Аԥсни аҳәаа рыӷәӷәара, уи хымԥада аус нагӡоуп. Ушьҭа иалыршатәуп аҩбатәи апункт иазгәаҭаны, ари Урыстәылеи Аԥсни ҳҳәаақәа арԥсыҽра, ауаажәлар еиҭанеиааиуа ԥынкылада аҟаҵара. Ари азҵаараҿы хымԥада ицәырҵуеит еиуеиԥшым ашәарҭадара азҵаарақәа, аҩныҵҟа ҳара иҳадаҳкыло азакәанқәагьы, азакәан иаҳҳәозар, абџьар азы иҳадаҳкылаз азакәангьы уигьы азхәыцра аҭахуп, азнеишьа аҭахуп, иҟоуп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ҳара ҳганахьалагьы, аԥсуаа ҳганахьала, Аԥсны аҳәынҭқарра аганахьалагьы иазгәаҭаны ҳаззааҭгылаша. Абарҭ азҵаарақәа роуп ҳазлацәажәо. Ҳазҿу адокумент аус ауа иҟалар, ашьаҟа ауаа рымацара рус акәӡамызт иаӡбуаз, атауар ахыжьрагьы апроцедурақәа рҽырыԥсахуан, еиҳа иманшәалахон. Уи атәыла аекономика анырра анаҭон хымԥада. Аԥсны абиуџьет ахаҭәаара атуризми аекспорти ирхьыԥшуп уҳәар алшоит. Уи атауарқәа рганахьалагьы, амашьынақәа ииасуа, атауар аазго, ааглых ҭазгало, ма Урыстәыла изго, аҳәаа иахызго рызегьы хаҭа-хаҭала, хырхарҭа-хырхарҭала ҳалацәажәоит. Ҳара иаҳҳәаз ҟалоит, ҳара ҳгәаанагара азԥхьа гәаҭаны ас еиԥш ажәалагалақәа ҟаҳҵоит. Абри шәызҿу аус алҵшәа иоур, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ааглыхратә сектор азыҳәан алҵшәа бзиа ҟалома? Хымԥада, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәаақәа Аԥсны аҳәынҭқарра ианҳәынҭқарраха аҳәаагьы ыҟазароуп. Уи хымԥада, уи аӡәгьы иазгәеиҭаӡом, аҳәаа ақәгатәуп ҳәа. Аҳәаа иара аус нанагӡароуп. Аха убри аҳәаа аус ауроуп ауаа ирыхәаратәы, ажәлар ирыхәаратәы. Ҳара напынҵасгьы иҳамоу уи ауми, хаҭала иуҳәозар, убри аганахьала аҳәаа бзианы аус аур, аекономика аганахьалагьы иахәоит, асоциалтә ҭагылазаашьагьы иахәоит, шәара изышәҳәаз аимиџь аганахьалагьы, хымԥада, абарҭ зегьы неизакны алҵшәа бзиа арҭап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иааиуа амчыбжь азы ари азҵаара иадҳәаланы аилатәара ду мҩаԥысраны иҟоуп. Уа ирылацәажәоит хаҭала хшыҩзышьҭра зҭатәу апунктқәа. Анаҩс дара Урыстәыла аҳазалхратә еилакеи Аҳәынҭқарратә думеи рышҟа инашьҭхоит. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟалҵоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.